Dalam masalah tirkah, apakah badal haji termasuk dalam perkara yang wajib dilakukan sebagaimana tajhiz jenazah? Terima kasih. Ureuëng meuninggai masa udeb gobnyan kaya dan wajéb jijak u haji. Hana geujak ka meuninggai. Nyan harta peuninggalan gobnyan nyang peurtama jeuet tacok untuk tajhiz. Padub peukara inan. Teumanoe, peugafan, teumayang tanoh. Óh lheueh nyan wasiat, meunyoe na. Óh lheueh nyan utang piutang. Utang bék tuwoe, bék utang ngon manusia mantong. Na utang deungon Allah. Toh utang deungon Allah, dakeuet. Ulôn, kafarah sumpah, bék tapeugah kafarah seumayang lé karu deuh. Nyang wajéb-wajéb ilée, kafarah sumpah, kafarah qatal. Gobnyan peuberontak pernah geupoh ureuëng, na beungéh na? Hai, nyoe ka keunong neunteuk nyoe. Pemberontak, meunyoe namanya pemberontak kan na beudé, na geupoh ureuëng nyang hana salah, nyang hanjeuet poh dalam agama. Padub, 100 honda. Ada kala theun takue na ipoh lé ahli waréh. Padub boh, ha. Haji. Ya, tapeudamong aju nyang peureulée. Meunyoe ka pernah wajéb haji yoh udeb, hana geujak lom, teungoh maté hanjeuet weuek pusaka. Payah cok, cuma inoe ka murah tu. Meunyoe tajak 80, 60, meunyoe badal tan 15 inoe. Karena hasil dengan 12, karena untuk tamong Arafah pun ka dilakée péng. Uroe jih kan hana asai ka trok Arafah, tapi yoh ju beurangkapat siat ka sah wukuf, ureuëng badal haji gob ka jeuet teubiet. Jinoe hana payah bayeue, serba bayeue jinoe. Maka ureuëng ba badal haji geulakée noe trok 15 juta. Berarti ka mudah nyang keuh droeneuh, meunyoe peureulée bék le habéh péng untuk neujak haji, bék neujak-jak. Bah maté nilai, óh lheueh maté jibadal lé ahli waréh, hana le. Ka le tinggai keu jih. Di mana?